Hey guys, ivulwa nini imigalelo mani izitokfel nezikolo abantwana bakhe babuye kwamakhulu. Le genge over 30 kizoba nento okwenza mani iphuma iphele emjayivini. Abafane befoster nje guys bayoyisakala ngo. Nimbonile uSinontutuzelo lo unxaphileyo shempa iRents. Oh, uzithe mask mntana bawo ugone ibhegi yakhe xa buvile. Hayi bafane nje bangayimameli idani shem xa isithi ayisekho ixesha lantsula inemali sprinter emjayivini ngoku. Mabekhe banika abanye abantwana ichance. Kwanele ngoku ugqatso balufezile. Yo kuthiwa benomona bafundi emagumza aba indawo yami le ngabeka into zenu apha. Ethongala lokho ebunduzelayo ngathi zii-curtains zase-dining room andizoba sayiphatha ke le ye-oyster because ingathi la size yami leya. Yo mntana abantu shem ingathi ulost uvukwe zii-nerves mid-groove. Uhleli ibhaxa kulaa samente for ukuthi uyayazi kulaa age arthritis. Azaba njani ke ngamathambo sisinothemba? Hafundi noba sekuthiwa ngabantu abaya fondini. Yo ngabantu abadala mabangaresti mabaretirishe once.